Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtundu wa bwana watu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Abambo ake ndi Abdullah, mwana wa Abdul Muttalib, mwana wa Hashim, mwana wa Kusayi, mwana wa Kilabi. Amai ake ndi Amina, mwana wa Wahbi, mwana wa Abdu Manaf, mwana wa Zuhra, mwana wa Kilabi. Udakumana mtundu wa amai ake ndi bambo ake olemekezeka pa agogo ake achisanu, dzina lawo ndi Kilabi. Udakumana mtundu wa bwana watu ndi Sayyidina Ismail, mwana wa Ibrahim alaihi masalatu wassalamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.